Turabaramukije bavandimwe mudukurikirana muri hirya no hino, turabahaye ikaze na karibu muri kino cigwa c'uno munsi. Tugeze ku cigwa higira gatanu cyo mwino ndongozi yo kwiga Bibiliya, icigwa citwa ngo kuzirura impwemu y'ivyagezwe. Ni icigwa tuzobona ibindi bintu bidasanzwe bijanye n'ivyagezwe Abisirayeli bari barahawe, bijanye n'ivy'aboro hamwe n'ivy'abakene, mugabo vyariko biricwa bizirurwa, hanyuma kiza kuba ikibazo gikomeye mu Bisirayeli, mugabo Imana irakoresha Nehemiya n'abandi bakozi bayo barabisubiza mu buryo. Kino cigwa rero tugiye kuzogikurikirana mw'ino ndwi yose itanguye uno munsi. Reka dusabe kugira ngo muze mubane natwe kugira ngo Imana izidufashe gutahura iki cigwa. Tugiye gusabikanya kino cigwa na mwene data hamwe na mushiki wacu. Reka ndabasabe babidondore bataratangura. Jewe nitwa Niyo Nkuru Edipode. Nanje Akimana Evine. Mwene so Pasiteri Denis Nshimirimana. Barakoze. Rero imbere yuko twinjira mu cigwa turabanza n'isengesho dushikirizwa na Pasiteri Denis, hanyuma mushiki wacu aca twishikiriza icigwa c'uno munsi. Kaze. Senga Imana. Uragororotse nyaguhora ku ngoma, ewe Uhoraho utugiriye neza, none izina ryawe niryubahwe. Amen. Reka dushime kuba wemeye yuko kw'iri genekerezo abana bawe twicarikwa hamwe no kumva amajambo yawe. Mpwemu Yera naze adutahuze kandi atahuze n'abo bose bariko baravyumva, kugira ngo bize bidukize kuri wa munsi, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Murakoze cyane, kandi ndamutse mwebwe muri ko muradukurikirana, ndabaha n'ikaze mwa kino cigwa. Imana yacu ihabwa icubahiro. Amen. Icigwa nk'uko babivuze n'icigwa ca gatanu, umutwe waho uravuga ngo kuzirura impwemu y'ivyagezwe. Wo kwiyumvira ati mbega ibyo byagezwe byaziruwe ni ibyahe? Byaziruwe n'ababihawe canke byaziruwe? Kugira ngo rero bikunde dutahure aya mabwirizwa bavuga ayo ariyo, reka ndabasabe mumfashe gusoma mu gitabo co gusubira mu byagezwe, igice ca 15, umurongo wa 11. Nawe mwene data mfasha muri Mariko, igice ca 14, umurongo w'7, kugira ngo twumve ayo mategeko yasuzuguwe canke ivyo vyagezwe vyari vyaziruwe ivyo ari vyo. Ego, gusubira mu byagezwe igice cya 15 ku murongo waho wa 11, ndasoma mu izina rya Yesu. Amen. Kuko abakene ataho bazobura kubaho mu gihugu, nico gitumye mbababarira nti ntimuze mubure kuramburira ukuboko umukene w'umworo wo mubi wanyu muri mu gihugu canyu. Amen. Amen. Wambwiye Mariko? Mariko 14, umurongo w'7. Aravuga ngo aboro murabamana iminsi yose, aho mwogombera mwobagirira neza, ariko jeho ntitujyana, ntitujya kwamana iminsi yose. Imana yacu ihabwa icubahiro. Amen. Tugerageje kwifasha mw'aya masomo abiri, ariko hariho n'ayandi yerekana ukuntu Imana yari yabwiye Abisirayeli yuko mu ihanga ryabo, n'aho ari ihanga ryatoranijwe, hagomba kubaho abakene, kandi abo bakene bari babayeho kugira babe urugezo rwo kwizera, barabe koko ko iri hanga rigororokera Imana, bayikunda n'imitima yabo yose, kandi bashobora gukunda bagenzi babo. Noneho rero aba bantu bagezeho birengagizwa. Usomye umurongo wo gufata ku mutwe, bavuze ngo mbere uyu munsi mubasubize amatongo yabo n'imirima yabo, mubasubize na ca gice c'ijana c'amahera n'ic'impeke n'ica vino n'ic'amavuta ya elayo, ivyo mwabatseko inyungu. Tuyasanga muri Nehemiya 5, umurongo wa 11. Aha rero aba Bayuda bamaze gutwarwa i Babuloni ari nyagano, bari baragezeho baribagira aya mategeko. Bamaze kuyibagira, kuko urumva uri nyagano nawe urya utwo baguhaye, ntiwocuza kudukebera k'umukene. Bose tubona ko bari bameze nk'abari ku rugero rumwe. Noneho Imana ibatera iteka, nk'uko twavyumvise mu gice ca kane, ibagarukana mu gisagara c'iwabo, bongera kubaka n'ingoro y'Imana. Noneho. Bibagira ya mabwirizwa bari barahawe mu gusubira mu Byagezwe, igice cya 15, umurongo wa 11, yuko abakene bo mu biwabo bazohora babafasha, mbere bategerezwa no kubarekurira ibyo bari barabahaye kw'ingwate. Hageze mu mwaka w'indwi, baca babasubiza ingwate zabo. Abo bari baratwaye ari nyagano bategerezwa guca babareka bakidegembya. Mbere tubona ko hariho umwaka w'indwi wari wahebewe abakene n'inyambukira, wategerezwa n'ibyo warimye n'inzabibu zo mu murima nta muntu yazisoroma, bazirekera aba bantu b'abakene. Turabona rero yuko guhera kera Imana yamye yitwararika aba bantu, kuko yabona ko basuzugurwa, kuko yabona ko badahabwa agaciro, yama iba ibitwararika cyane. Noneho bagarutse bamaze kubyibagira, aba bakene baca baja kuririra Imana. Imana yumva amarira yabo, na Nehemiya arabaza ati: "Niki kibateye kurira?" Barababwira ati: "Nuko ibyacu bitwawe kwinyagana, kandi abahungu bacu n'abakobwa bacu babaye abaja, kandi n'ibyo dutanze kw'ingwate ntitubisubize." Nehemiya agira umubabaro mwinshi cyane, ababwira ati: "Mwese nimuze." Bakoranira hamwe, arababwira ati: "Mbega mugomba kongera kunyaga bene so? Twebwe twakoze uko dushoboye kose tubakura mu gihugu c'ubuja, none namwe mugire mubasubize mu kinyago? Enda nimwubahuke." Aya majambo yo gufata ku mutwe: mubasubize imirima yabo, mubasubize amahera n'ibintu byose babahaye. Nabo bahera ko baremera. Ariyo mpamvu yavuze ati: "Natwe aho turi abakene turamana." Iwanyu se aho muba nta bakene bahari? Barahari. Aba bantu rero ngo bagomba gufashwa. Pawulo ariko arahanura ishengero ryo muri Efeso, igice cya 4, Abefeso, umurongo wa 28, yarababwiye ngo: "Uwiba ntakongere kwiba, ahubwo acumukure akoresha yiwe maboko, mbere ngo ateke abone n'ico gufasha ubukenye." Amen. Biragaragara rero yuko aba bantu bama bitwararikwa ku buryo budasanzwe, ku buryo ubirengagije mbere washobora guhabwa igihano kidasanzwe. Na Dawidi Salomo hari amajambo y'ubwenge yakoresheje mu Migani 19, umurongo wa 17, yaravuze ngo: "Ugirira akagongwe umugorwa abaguranye Uhoraho Imana yacu ihabwa icubahiro," ngo kandi ukugira neza kwiwe azokumwishura. Amina. Byerekana yuko rero iyo witwararitse umugorwa uba uguranye Uhoraho, ni ikintu c'agaciro cane. Kandi ngo iyo umufashe nabi akarira, amarira yiwe agashika mu ijuru, Uhoraho aho agomba kukurakira kuko wacinyije umugorwa. Mbere no mu gitabo c'Ivyakozwe n'Intumwa, igice ca 6, intumwa zasanze zarabaye nk'izirengagiza gatoya abakene n'abapfakazi. Mwese abadukurikiranye muri iki cigwa, Imana ibahezagire mu izina rya Yesu. Amen. N'akaryo kanyu ko kunganira no gushiraho ibindi bibazo kugira ngo icigwa caguke cane. Yego, murakoze cyane. Ndafise iciyumviro kuri iki cigwa kinteye kumva mu by'ukuri yuko hari inshingano abantu benshi birengagije. Urebye ujya musore w'umutunzi, inyishu Yesu yamuhaye igihe amubajije icyo yokora kugira ngo azoshike mu bwami bw'Imana, yaramweretse yuko ubwa mbere yo kwitondera ibyagezwe. Hanyuma ibyagezwe, ubusobanuro Yesu yabihaye ni ubw'uko umuntu akunda Imana n'umutima wiwe wose n'ubwenge bwiwe bwose, hanyuma agaca akunda mugenzi wiwe nk'uko agira gute? Nk'uko yikunda. Nicyo gituma yamubwiye ngo: "Ushore ibyo ufise ufashe aboro n'abapfakazi." Ni nk'uko yari amubwiye ngo rero ati: "Mu byo utunze, niba ushaka kuja mu bwami bw'Imana, niwibuke gufasha aboro hamwe n'abapfakazi." Bisobanura rero yuko hariho amajambo ngaha nasomye aca antera kwibaza, nibaza ko twoyasabikanya, ngo: "Ku rundi ruhande, Ibyanditswe Byera biratugabisha ko dukwiye gukora uko dushoboye ku ruhande rwacu tugafasha abandi." Turashobora kwiyita ataco twinona ko turi abakristo. Mu yandi majambo, dushobora kwitwa ko turi abakristo ariko tutafise ka gatima ko gukunda bagenzi bacu mu buryo bwo kubafasha. Rero mu by'ukuri turakwiye natwe, ibi byagezwe birashoboka yuko ari akaryo ko kubizirura, tukitaho imfubyi, abakene, mu gihe aricyo tubasumbije. Twumve yuko Imana yaduhaye bijya kugira ngo nabo tubafashe. Imana ibidushoboze mu izina rya Yesu. Murakoze. Ni ukuri, wize kino cigwa uca wumva yuko ari ibintu bidasanzwe. Uravye ingene Imana yemeye ko abakene babaho, ariko urabona yuko yari yabatunganirije uburyo bazobaho badahangayitse cyane. Ni ukuvuga ngo ku mugabane w'iby'umutunzi afise hari ku mugabane w'abakene. Abakene. Twabibonye yuko bari bafise igice bategereza guhabwa, ibyasigaye mu murima, ibyeze mu mwaka ugira indwi, n'ibindi n'ibindi n'ibindi. Ayo mategeko rero Imana yari yarashizeho, bica biboneka yuko yatuma yaba umukene, yaba umutunzi, bose Abaho. babaho, bose baronka ibibabeshaho ata kibazo bafise. Gusa bigaragara yuko nk'uko byabayeho mu gihe cya Nehemiya, ano mategeko agatera ikibazo. Biragaragara yuko n'amategeko noneho yazimanganye rwose kubera ukwikunda kwabaye indanza. No munsi isi dufise abatunzi ni bake kandi batunze byinshi, abakene nabo ni benshi kandi Benshi. batagira uburyo babayeho. Niko isi imeze mu bisanzwe. Ibintu biri ku isi nk'ubu babitugaburiye twese tukanganya, twese twubaho neza. Kwigwa. Mu guca usanga nko mu gihugu hari abatunzi nka 10 karuhariwe bafise ibyo batazomara, bagize nk'ibice nka 5%, ibindi bice 95 bose ari abakene gusa babayeho ubuzima buruhije. Biragaragara yuko rero ishengero ry'Imana rikwiye kugira abarongozi bafise ubutwari nk'ubwa Nehemiya, bakavuga ati: "Oya, ibintu nibihinduke, abakene nibitabwe," kuko n'ubu barahari. Kandi nibaza yuko amategeko burya aracyari yayandi, ahubwo cyabaye ikibazo cyo kwikunda kw'abantu. Reko rero ubwo twize ibi bintu byashyitse muri kiriya gihe, twumve yuko ari ibintu byo mu gihe cyacu, abakene bitabweho mu ishengero ryacu. Natwe tuzirure ibyagezwe. Murakoze cyane. Ndabashimire mwebwe twafashanyije muri iki cigwa. Imana ibahezagire mu izina rya Amen. Yesu. Amina. Reka tugire ko dushimira mwebwe mwese mwabanye natwe kino cigwa. Ikigwa cyacu murumva kijyanye n'ibijyanye n'amabwirizwa yarajyanye n'iby'abakene. Nicyo tuzokwiga mw'ino ndwi yose. Uno munsi w'isabato ku mugoroba yari nk'intangamarara. Reka tubahe ikaze mu bindi byigwa bizokurikira. Imana twese duhezagire mu izina rya Yesu. Amen. Reka mu kurangiza dusenga Imana. Amen. Urakoze Mana yacu uri mu ijuru, we waduhaye amabwirizwa y'urukundo kugira ngo bikunde dusabikanye ibyacu hagati yacu. Ntuhabwe icyubahiro. Amen. Dufashe kugira ngo dukomeze kuyitaho no kuyazirikana, maze urukundo rwawe rugaragarire muri bene data uno munsi n'ibihe byose, mu izina rya Yesu. Amen. Amen.